teori sarjana terapan keperawatan profesional oleh Kemenkes Bengkulu. Di sini saya akan menerapkan teknik terapi oksigenisasi. Yang pertama, teknik berselip. Yang kedua, teknik pernapasan diafragmatik. Yang ketiga, teknik pernapasan bentuk efektif. Yang pertama, saya akan mempraktekkan teknik pernapasan berselip, yaitu posisi badan tegak. Setelah posisi badan tegak, tarik napas melalui hidung, hembuskan secara perlahan dengan membentuk huruf O. Begini caranya. Lakukan sebanyak 3 kali. Yang kedua, pernapasan diafragmatik. Pertama, taruh telapak tangan di perut. Jika bernapas, pastikan perut yang bergerak saja, jangan bahu. Seperti ini contohnya. Dan kedua jari ini pasti akan terpisah. Ya, kurang lebih seperti itu. Baik, seperti ini contohnya. Yang ketiga, pernapasan bentuk efektif. Caranya hampir sama seperti pernapasan berselip. Seperti ini contohnya. Tarik napas melalui hidung. Setelah itu ditahan sekitar 3 sampai 5 detik. Habis itu dibatukan. Contohnya seperti ini. Terima kasih. Begitulah prediksi dari saya. Jika ada salah dan kurang dimengerti,